Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib txhua leej txhua tus na yom, tsis muaj dab tsi thiab. Tiam sis xws li tias kuv tshawb tshawb saum Facebook no yom, pom ib qho xov xwm kub thiab txaus ntshai thiab txaus ntshai tshaj plaws li na yom. Ces tam sim no ces kuv yuav muab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog thiab ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau saib thiab yom, tau mloog na yom. Kuv yuav tsis muab lawv cov video coj los tso saum no yom, vim tias muab cov video coj los tso saum no na yom, ces lawv sib ntaus sib ntaus ntshav ntswg liab vog ces yuav txhaum txoj cai YouTube thiab yom. Ces kuv yuav los tham me ntsis lus thiab kuv yuav los piav lus rau peb sawv daws tau mloog thiab peb sawv daws tau, cov tub hluas tau ua kev kawm xwb yom, thiab txhob xyaum li ntawd xwb yom. Ces xov xwm ces yog kuj yog muaj li no na yom, muaj ib qho teeb meem xws li hais tias yog muaj ib tug hluas nraug na yom, muab tus hluas nkauj no yom, muab tus hluas nkauj no txhom thiab yuam ua dev ua npua na yom. Ces xws li tias tus nus no yom, kuj tau muab tus hluas nraug ntaus thiab muab ntaus ntaus sab kawg nkaus li na yom, ntshav ntswg ntshav qhov ncauj liab vog na yom. Ces xws li nyob ntawm peb teb chaws Nyab Laj no yom, ces xws li hais tias yog yus muab lawv tej ntxhais quab yuam na yom, li tus phooj ywg no yom, muab tus hluas nkauj quab yuam li ntawd na yom, ces txoj cai yuav tsis yog tus nus yuav los hais thiab tus nus yuav los ntaus na yom. Tus nus yeej muaj cai hais tiam sis tus nus yuav tsum yog hais rau mus coj mus rau teb chaws xwb yom. Ces tsis muaj cai los hais thiab yuav los ntaus na yom. Nyob hauv teb chaws Nyab Laj no ces nyob ntawm txoj kev quab yuam na yom, ces yuav tsum yog coj mus teb chaws hais na yom, raug lub txim li cas lawv thiaj li paub thiab yus thiaj li paub na yom. Ho yog yus tsis coj mus rau teb chaws na yom, es yus tseem muab ntaus sab sab thiab ntaus ntshav ncauj ntshav ntswg liab vog li ko na yom, ces yus yog tus txhaum na yom. Vim txoj cai nyob teb chaws no yom, lawv tsis pub ntaus neeg ua dog ua dig no yom, lawv tsis pub yus lam tau lam ntaus neeg yom. Yog tias neeg txhaum na yom, ces yuav tsum coj mus rau teb chaws na yom, lawv nyiam ua cas lawv mam ua na yom. Kuv pom ntau ntau tus los lawm na yom, tsis yog tias lawv cia muab ntaus thiab muab ncaws dog ncaws dig thiab muab ntaus sab sab li ko na yom. Yog yus ntaus sab li ko ces yus yuav tsum txhaum ntawm txoj cai teb chaws thiab na yom. Lawv tsis muab yus kaw los sis lawv tsis muab yus coj nplua nyiaj los sis muab coj mus kom yus kho tus tib neeg ko na yom. Ces cov phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv sawv daws nej pab saib thiab pab soj ntsuam thiab yom. Zaj video ces nws nyob saum Facebook yom, nej saib puas yog thiab yom. Yog tias thaum twg peb pom zaj video no lawm na yom, ib tsoom phooj ywg sawv daws no yom, tsis hais tias leej twg no los yog sis cov tub ntxhais hluas na yom, nej tau pom zaj video no thiab kuv hais no na yom, ces cov phooj ywg sawv daws nej txhob xyaum li ntawd na yom. Txawm tias yus yuav zoo npaum li cas thiab yuav phem npaum li cas los yog tias yus ua qhov zoo zoo xwb ces thiaj zoo na yom. Txawm tias yus yuav zoo npaum cas los yus qhov phem li ko ces yus yeej yog ib tug neeg phem na yom. Yus yog ib tug tib neeg txawm tias zoo nraug kawg nkaus li tsis muaj leej twg pov tau los yus ua txoj kev cai cai zoo nkaus ces yuav tsis nrog luag muaj meej mom thiab luag thiaj saib tsis taus yus na yom. Ho hais txog ntawm cov tub hluas uas tsis tau muaj poj niam na yom, es mus tham hluas nkauj na yom, yog hais tias hluas nkauj tsis nyiam na yom, ces tsis txhob muab coj mus yuam ua dev ua npua thiab tsis txhob ua saib tsis taus luag thiab na yom. Yog tias yus ua saib tsis taus luag ces kuj tsis ua cas yom, yus mas kuj tsis ua cas yom, tiam sis luag muaj niam muaj txiv thiab luag muaj neej muaj nus thiab na yom, ces tsam yus ho mag ntaus li tus phooj ywg uas ntaus lawv ntaus no thiab na yom. Lawv muab ntaus ntaus sab kawg nkaus li yom, ces kuj pab hlub kawg nkaus thiab, tiam sis nws ho yog neeg phem thiab ces tsis pom qab hais li cas na yom. Ces thaum kawg no ces tsis muaj dab tsi thiab yom, ces kuv yuav los hais kawg xaus no thiab xwb, thiab los thov peb lo lus sawv daws ntawm cov phooj ywg thiab nej tuaj saib zaj video no tag lawm ces thov pab txhawb nqa kuv thiab na yom. Ces ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws nej pab txhawb nqa kuv thiab nej pab saib kuv thiab na yom. Ces peb mam sib ntsib dua lwm zaj na yom. Yog tias leej twg tsis tau nias rau kuv no ces thov pab nias rau kuv thiab. Yog tias muaj tej qhov xov xwm kub kub thiab ntaiv ntaiv no kuv mam muab tham rau peb sawv daws tau mloog dua na. Ua tsaug ntau.